Ya casi. Ay, con la cola, con el aguijón me va a picar. Ah, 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 ah. No, prueba superada. Sí tiene buen sabor, ¿eh? Es que no saben a chapulín, no saben a... He comido muchos insectos y no... Sí sabe como a alcohol. No sé a qué lo curtieron. Sabe bien. ¿Con qué me dijiste que está? Con mezcal. Sí sabe a alcohol.